Chyeju hte hpring tsup ai manap, dai hpawt kalang mi bai anau ni, Karai Kasang a mungga hte asak hkrung lam hpe bai gaw gap ga. Mungga a npawt chyum ga hpe shawng hti na, Galati daw kaba 3 kaji 11. Dai hta n-ga dinghpring ai wa gaw, kamsham ai hte hkrung nga lu na ra ai, nga nna ka da nga ai majaw, jep ai tara hte Karai Kasang a man e kadai mung dinghpring lu na n re ai gaw, dan dan leng leng rai nga ai. Lai wa sai bat hta makam masham hte sha sak hkrung hkawm sa ga ngu ai ga baw hte htawn tsun sai. Ndai bat gaw, dai hpawt gaw, dai makam masham nan asak re ngu ai ga baw hte n-gun bai la ga. Karai, yawng a grau htum karai, chyoi pra karai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum karai. Myihtoi Habaku hte kasa Pawlu gaw, dinghpring ai wa gaw kamsham ai hte sha hkrung nga lu na lam, Habaku daw kaba 2 kaji 4 hte Roma 1 kaji 17 ni hta tsun da nga sai re. Dai majaw, hti lai mat wa sai Chyum daw Galati 3 kaji 11 hta, Karai Kasang a man e jep ai tara hte kadai mung dinghpring lu na n re ai lam gaw, dan dan leng leng rai nga sai re. Dai sai bat hta mung tsun sai, Habaku gaw Karai Kasang galaw ai lam mahkra hpe chye na ai rai tim, n chye na ai rai tim, ra tim, n ra tim, makam masham hte sha shi sak hkrung hkawm sa ai lam, anhte na lu sai. Dai hpang shaning 700 ning na ai hpang, kasa Pawlu mung makam masham hte sha sak hkrung na matu bai tsun sai, anhte hpe bai shadum da sai re. Galile mung na kamsham ai Hkristan ni hpang de Yuda nawku htung hpe kam ai Yuda masha ni nkau mi sa wa nna, hkye hkrang la hkrum na matu gaw, Yesu Hkristu hpe kamsham ai hte sha gaw n ram ai, n hkum tsup ai, matu ma naw gadoi ra ai, tara hpe mung shadik shatup hkan nang hkan sa shakut ra ai, tinang hpang maga de na mung naw galaw la ra ai, nga nna sa hkaw tsun ma ai. Dai shaloi kasa Pawlu gaw shanhte hkaw tsun ai hpe na nna, ninghkap let, laika ka nna shadum sai. Laika hta Karai Kasang a kasha tai na matu gaw, makam masham langai sha ahkyak dik ai re lam, dai makam masham nan asak re ai lam, Madu gaw Chyum laika ni tsun ai hte maren, anhte yubak mara a matu si hkam sai, makoi mayang ai shi hkrum nna, Chyum laika ni tsun ai hte maren, masum ya nhtoi hta e bai hkrung rawt mat wa sai lam, ngu ai kabu gara shiga hpe kamsham ai jet ai Hkristan langai gaw yubak hta n pyaw sai, yubak galaw na ma n kam mat sai, dai kabu gara shiga makam masham hta sha sak hkrung hkawm sa mayu mat sai re. Dai kabu gara shiga hte nhtan shai ai hku hkaw tsun ai, ga shadawn hkye hkrang la hkrum ngut sai ni gaw yubak galaw tim hpa n ra sai, wenyi hkye hkrang la na lam she ahkyak ai, hkumhkrang gaw ga yun re majaw ga de du mat na re, wenyi she ahkyak ai, mara galaw tim n tawng ban ra ai, ngu ai baw hkaw tsun ai zawn re ni mung, dai zawn e hkaw tsun ai kadai mung, htaw sumsing lamu na lamu kasa wa hkaw tsun ai rai timung, dagam dala hkrum na re lam, Galati 1 kaji 8 hta dan dan leng leng shadum da nga sai re. Dai majaw kaning re shara, kaning re aten hta rai timung, makam masham hte sha sak hkrung hkawm sa ra na lam hpe mungga hta shadum da nga sai re. Dai majaw, nambat langai, Karai Kasang galaw ai lam mahkra hpe n chye na ai rai tim, chye na ai rai tim, makam masham hte sha nang hkawm sa ai rai jang, nang myihtoi ni hte bung sai. Nambat lahkawng, Karai Kasang hpe n chye ai, Karai Kasang hpe n tam ai ndai aten hta, kamsham ai hte nang hkawm sa ai rai jang, kasa Pawlu hte bung sai. Nambat masum, makam masham langai hte sha hkye hkrang la ai lam n mai lu ai, n hkum tsup ai nga nna tsun nga ai ndai aten hta, makam masham hte nang hkawm sa nga ai rai jang, nang Karai Kasang a kasha jet jet nan rai sai re. Dai majaw galaw ai lam shagu hta, makam masham hte sha asak hkrung hkawm sa ga, makam masham n rawng ai sha galaw ai lam mahkra gaw yubak hkrai re lam hpe anhte dum ga. Chyum daw langai hpe hti na hpungdim mayu ai, Roma daw kaba 14, daw kaji 23. Mahkoi myit rawng ai wa madaw sha a yang gaw dawdan ai hkrum nga ai. Kaning rai nme law, makam masham hte shi sha nga ai n rai, makam masham hte n seng ai hpa rai timung, yubak sha rai nga ai, nga nna Chyum laika hta tsun da nga ai hpe, anhte mu mada lu ai. Dai majaw, makam masham hte n seng ai hpa rai timung, yubak sha rai nga ai hpe dum ga. Dai majaw, makam masham gaw asak re, Dai majaw makam masham hte hkawm sa let, dai ni anhte chyeju hpring ai ni tai nga ga, ngu na mungga hte ndai ram mi n-gun jaw ai. Yawng a ntsa Karai Kasang chyeju gaw tutnawng e anga nga u ga. Chyoi pra ai Wenyi, anhte a asak hkrung lam hta,